Ngil le bah hia? Ok, i naite cing, hong cing toto ta i ciangin ah, pualam a te zong a sunglam hong kikhin leu cin maw, hun kipan nuam ta i manin ah. Hong ngau ngei, hong lut ziazia bo. Worship team te kim ta maw? Worship team te zong Jesu min tawh a sam i pah ni maw? Ken hun kipan nading Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Late 128 tang 3-na. Nangma inn sungah na zi a ngah pha mahmah lengui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tuh na tate olive no dawng hilhial tawh kibang ding uh hi. I simkhiat kammal tungah i ei tukal pen i family week, i family man ci maw, family week ci cianga tua ei nupi hun ai cianga nupi hun ta kituak ding kong tel hi. A huam thu hong etsak ding Nu Nian Niang Jesu min tawh a sam i pah ni. I vekpi in ah dingto khawm pah ni maw? Ken a gingkhian ngen ning, i phawk theih bangbang nupite a ding hi zong, pawlpi sungah mimal kim inn kim a ding hi zong i phawk theih bangbang thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung. Tuni in Topa nangmah hehpihna thuphate nangman nong sangsak a, Topa nangman kha khat khit kha khat Topa na tate nong tonpihnate hangin Topa na tungah lungdam ung. Tuni in Topa Pasian aw, sun Topa biakpiaknate nuamtakin Topa nong zawhpih a, aw kote a dingin innkuan kim a ding, mimal a ding, tate a ding, nu le pa a ding ahi zong, aw hih khempeuhte Topa ka gamtat zia ding uh, ka kipattah zia dingte uh Topa, aw Siamah nu tung panin, Siamah Lian nu tung pan nong zaksak manin na tungah lungdam ung. Aw tuni in Topa Pasian a za bek hi lo in ka nuntaknate sung vuah nuntakpih in, ka innkuan sung vuah a zang kim dingin Topa nangman mimal kim nangman thupha hong pia in. Aw Topa ka Pasian, tua bek tham loin tu-in zong Topa, aw nitak Topa numeite makaihna tawh hun khat kipan kik thei ding ka hih manun na tungah lungdam ung. Hih hunte sungah Topa nangman hong tonpih in, nangman hong ompih in. Nupipite sungah Topa diakdiakin cidamna thuphate nangman hong pia in. Ka kha uh ka taksa uh hong damsak ngiat in. Topa ka ci uh a dam mah ciang nangma phatnate sungah nuamsa in, ka hihna bangkim vuah Topa ka lung uh tai zo bek mah ahih manin Topa kha taksa damna thupha ka kisam ngiat uh hi. Innkuan kimah Topa nangma ompihna, nangma kiang pana hong pai Topa lungnop tawldam nopsakna thuphate nangman hong tungsak ta in. Topa Pasian nangman innkuan nipi kalte, aw Topa Pasian aw, cidamtakin a zang kim thei ding Topa nangman na tate thupha hong pia in. Biakinn hong tung zo lo Topa lungsim kha dam lo mite tungah Topa nangma kiang pana hong pai Topa lungsim tawldamna nopna daihna thupha tawh nangman hong tuamsak in. Topa Pasian tuni in zong ka zak ding uh, aw Topa Sia Thawng Lam tung panin Topa thuhoih thumanphate hangin na tungah lungdam ung. Aw tuni in Topa a kikhawm mimalte bek hi loin Topa Pasian nangman ka pawlpi sung vuah Topa ka zat theih pah ding uh Topa kammal hoihte le Topa ka nuntakpih ngiat ding uh Topa na thute Topa zakha lai ding ka hih manun lungdam ung. Na tapa Sia Thawng Lam nuntaknate zangin na lian tampi hong sem lai ding na hih manin zong Topa nangma tungah lungdam ung. Pa Pasian nupite sungah Topa nong piak thupha Topa kicingte hangin lungdam ung. Aw Topa Pasian aw, nang a dingin na lian tampipite Topa a sem zo ngiat ding le ka pasalte uh lungkimsak ngiat in, tate a pattah siam ngiat Topa innkuante hong suaksak in. Topa tuni biakpiaknate sungah a kipatna, a laizang, a tawpna dongah Topa nangma zia bangin na tate hong tonpih hong kalsuanpih in ci-in ka hun khempeuh nangma khut siangtho sungah ka Honpa in Jesu min suang a pil lungdamna thute hong ko ung Pa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. I gil bai a. Kei bang ba lua, kei bang kuang nih bang ne kai ve. I gil ba le Pasian deih takah nakpi takah phat ziahziah ding a. Amen. Halleluiah. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Kuan le, kuan le. Kuan le, kuan le. Kuan zo, kuan zo. Halleluiah. Mai-ah pai nuamte pai un la, naupangte mai-ah. Mai-ah pai un la, tua a gualzo galhang Jesu phat ziahziah ding a. Amen. Pasian a siangtho biakpiakna a pia lai ding hi a, siangtho, siangtho ci-in ah ama tungah kiko lai ding hi a. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm hi, nang bek na kilawm hi. Tu nong kilawm, nang na siangtho hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu nong kilawm hi. Worship hong makaihsak khangnote le a huam cawng hetsa nu Nian Iang tung nakpi tak lungdam hang maw. Topa na zah tampi thupha hong piaksak lai ta hen. Tu-in ah a zom in ah maitak mawhna hong neisak ding le thuzaksakna hong neisak ding Nu Sawm Boih maw. Nu Sawm Boih. Tua khit ciangin ah a zom in ah Nu Nuam Boih Sawlu ci-in ah a om le den ciang maw. Tua khit ciangin ah sumpi apna hong neisak ding Nu Zam Cing le sumpi hong khonsak ding Kamel Veng pan khangnote nih maw, na kinging khol vo maw, kei zong. Na min uh zong thei nai lo ci bang. Kamel Veng pan khangnote nih na kinginsak vo maw le. Tua sumpi khon kikal ah Pa Pek in music style tawh la khat sa ding ci pong hi vo. Tua teng a kizom a khutbetna tawh mawh pah ni ei leh. Halleluiah. Biakpiakna sungah hong suaktasak tua Kha Siangtho Pasian in minthanna tang ta hen. A kipiakhia khangnote zong Topa in a zah tampi in ah thupha hong piaksak ta hen aw maw. In ah tuni hong makaih pen Carmel Calvary Jireh hi in ah, Carmel panin ah kua teng pai thei na khut hong lam vua leh. Tampi a nei mate, tampi a nei, lungdam hang ei. Calvary te le Calvary. Oh, kisim thei lai ei mate. Jireh te le Jireh. Ai, kei innkuan teng mah hi ei maw. In ah Topa in ah mailam ah tampi hong puak ding cih i thungetna le i lametna hi maw. Topa in ah a uk nai lote zong uksak ding a, tuni gimpipi in ah nih vei hong kikhawm a tate Topa in a zah tampi in ah thupha hong piaksak ta hen aw. In ah tuni a thak hong kikhawm om hia leh, tuni nupi hun ah om kei mate. Topa in ah tuni hong makaih ding a tate khempeuh le tuni hanthotna hong pia Siapa Sia Thawng Lam tungah zong lungdam mahmah hang ei. Dena i lasakna sungah bang ci hiam cih leh, tuuno bek kilawm mate. Tuni in ah hong pai khempeuh kilawm kei mah hang ei. Tuni in ah kei penpen zong hih dingah kong din hangin ah kilawm lo a, ahi zongin ah khat teitei mate, lungkia sa in hong pai ahi zong, Pasian tawh kizom mahmah sang hong pai ahi zongin ah, tuate Topa in ah na lungtang hong thei hi ei maw. Tuni in ah Topa in ah lungtang a en Pasian ahih manin ah, Topa in ah eite biakpiakna pen i hihna bangbang, i kilawm loh pipi man ah Topa kiang i zuatna hangin ah Topa in ah eite hong sang hi cih tua a thakin ah Topa itna hong gen nuam masa ing. Kei i nuntakna sungah bang ci leng zong, khat veivei ciangin ah mi mawhsakna ahi zongin ah, mi nengniamna ahi zong, mi nawlkhinna ahi zong i tuak hun om a, ahi zongin ah i Topa Pasian, hong nusia ngei lo Pasian, a tawntungah hong letkhan den, hong welcome den mate, hong telsiam den Pasian nei i hih man tua Pasian in minthanna tang ta hen. Tuni in ah a lungkia ahi zongin ah a thanem i om khak leh, hih tengah hong dingte zong a thangah pen zong hi khol lo thei maw. Pasian mai-ah a hoih pen zong hi khol lo thei, ahi zong Topa in ah i hihna bangbangah hong sang Pasian i neih manin ah, tuni in Pasian itna tel peuh le hang, mi khempeuh zong kitelsiam hi maw. Tua ahih manin ah tukum adingin zong mimal kim ciat kuamah kihen nawn loin maw, kihenna om, i om khak leh om in bel um keng in maw. I om khak leh i hoih loh pipi mah Topa hong sang Pasian in ah i kihenna khempeuh suahkhia ta ni. Tua ahih manin ah Sia David Lan ah, "စိတ်နှလုံးကောင်းရင် အရာရာ ကောင်းစားတယ်" a cih dan a maw. I lungsim a hoih nak leh, kuamah i hen kei nak leh maw, thupha zong luan cih tak hang luang lel hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen aw. Mai-ah hong makaih ding pen Bethsaida tawh, Olive tawh, Galilee tawh, tua ve. Oh, sorry, Hermon hi zaw hi, Hermon. Bethsaida, Hermon, Galilee. Tua teng hi, na ciamteh vo maw, hong pai kha lo om leh zong na kigen un la, na sia mahmah ding hi cih, sing-song service ahi zongin ah amau i gel theih bangbang hong gel ding hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tuni kikhawm mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen aw. Tuni gilvah mahmah sa, a nong vak, a nong huansak maw, Nu Hau Khek le Muangmuang nu maw, Nu Nempi tungah zong nakpi tak lungdam hang e. Amau i a thatang khempeuh Topa in ah a zah tampi tawh hong thuksak ta hen aw le, lungdam. Sumpi apna nei ni le mate. Halleluiah, siangtho Topa, lungdam ngei Topa, sun hun biakpiaknate a nuamtak le cidamtakin hong sawlpih a, aw tuni nitak biakpiaknate a nupi hunah na tate hih zah hong puak manin ah Topa lungdam ko ing. Aw nisim naisim ka nuntakna, sumtung suahna, vahna ciahna, aw sepna bawlnate ah Topa hong umpih ka Pasian lungdam ung. Aw na tanote nisim, aw a sangkahna lokhonnate zong Topa nangman cidamtakin hong bittakin hong kem manin hong Topa lungdam ko ing. Tun zong na tanote in, aw nisim, aw thuphate sung panin ah nang ading hong khenkhia hih sumpite, aw Topa nangman a siangtho a namtui in zang inla, aw Topa hong piakhia na tate tungah zong Topa, aw cidamna, lungnopna, innkuan sungah maitaina hong pia in. A zah 100 dongin Topa nang kiang pana hong pai thuphate tawh hong dimkiksak ta in cih ka Topa Jesu min tawh hih sum le paite na khut siang sungah hong ap in Topa Pasian aw. Mai-ah din loh zawh sawt peuhmah in, la khawng zong nidang khawng kisasa thei na ven hi na, kidiahcip ngawp hi cianga in i sungteng ah uihcip in bangmah zong om nawn kei in maw in, tua bang dan khat hi na in. Nisim nuntaknate ah bel Topa hoihna mu ing maw in. Pasian ah nakpi takin ah ka sepna ka bawlna uah hong kem in ah, thu ngen zel, thu ngen zel na, tetti tawm hong pang leng in. In ah thu Pasian i, Siamah Niang in ah, hih sunga thunget a makaihna pen Pasian in ah, Pasian aw, kei hong zang in, hong zang in ci ngaungau napi hang in ah, hong zat ding taktak ciangah en nial zel hiang a cih bel, aman kei hong thei ahi tam maw cih dan khat a khansa peuhmah ahi na. Tua pen thu ngen ngaungau zel na, Topa nangmah minthan nading ah hong zang in kici ngaungau zel in ah, tua leh i cih hang a lah Pasian ah a kiu khat pa zang ding hi leh ki-ut lo zel hi ei, lamdang veve maw, ki-ut lo na kinial nuam den kei cih pen ka nuntakna sungah hi tamveipi tuak in ah, in Kha Siangtho nang kei hong huh in, kei hong huh in ci in ah thu ngen ngen, thu ngen ngen tua hong huh lam takpi zong, hong huh huh napi in ah hong huh lam takpi zong kitel vet lo e. Hi na, tua thu ngen zel in ah Topa nong ompihna khat veivei bek mel in ah hong musak in ci in ah, Zingsang sim khawng ah zong thu ngenngen a hiang Topa i hong dawnna pen, envelope, khat veivei hong, nong ompihna melna hong musak in cih i cih tak ciangah pen ama i hoihna, ei tung pa luangkhia ding cih khawng ahi zong, kimu theihna a hiang khat vei thu ka nget le thu ngetna lungngai taka thu ka nget tak ciangah tua thu mah ka nget tak ciangah, ka lungsim sung khatah khat hong kidona bangtan vei kong ompihna mu lo na hiam cinah a tua pen ka accident nate khawng hong musak zaizai na tua le, nisim ka nuntak, mawtaw khawng tawh mawtaw min zong hong nawk ken zong nawk ci khawng ka mawtaw he ka mawtaw pen lumdam aw satip lian vak ei cinah a mai kongkha khawng hong vatna lengsuah a tua pen a siatna khawng mu vet lo cih khawng tua pen ka thungetna sunga mu mu inah tua pen Topa i hong ompihna cih pen khat veivei mela hong musak in cinah hong ompihna leng a zong a thei lo lai hi veng aw. Inah nakpi taka Topa inah i ngetna i thumnate pen, hong dawng, i leitung nuntakna sungah hong dawng hi napi inah i Topa i ompihna, khat veivei melna hong musak in i cihna na leng zong a kithei lo liang zah donga, a ki bangcia kha sungah zong, i mit khawng a taw ci diam aw khat hinah in Pasian ah ka nuntakna sung uah, kei bang zaw deuh pen, mawtaw hawl leng zong, ka ngaihsutna khat pen, bangci dinga ka si ka sa khat hat ngawp hi diam aw. Inah tua pen mi sawm nget a pai ta leh tua pen makhelh ding pen ka lungsim sungah pen makhelh ding pen tum den kei e maw. Hinah tua pen ka mai-ah a pai pen a nung zui ngiatngiat leng ahi ding pen, ka mawtaw hawl pen ciangah pen makhelh ding tum den cih khawng hinah in tua bang pipi mah Pasian ah tuni dong ciang, kum 4 sung tawntung, ubah hawl taisuk taito hita se mah leng inah, Pasian i hong kepna hong cinnate, nakpi takinah, lungdam, note mai-ah, teti, hong pang i Topa hong ompihna cih, a ngen hi ning ei. In la bel kisai het lo inah eng kei thangahna khat. In vantung gam i tun ciang tua i ngen theihnate bei ding cih pen hih sungah, laphuakpa, maw inah in kisai lo a hiang ken thangah mahmah e maw. Kapno i lasak huai puak hi diam maw cih. Khi. Lian thei kei ve. Mittaw khuamialpi sung a om in, leitung nopsaknate mu lo mah leng, To Jesu kiangah ka tun hun ciangin Mittaw khuamial om lo, Jerusalem thak ah. Kipakin la sa ni, Halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khuamial om lo, Jerusalem thak ah. Khelbai khutbui-in melsia kawpin, benggongin pau thei loin poingawp mah leng, hong honpa kiangah ka tun hun ciangin, mi poi mi phak om lo, Jerusalem thak ah. Kipakin la sa ni, Halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khuamial om lo, Jerusalem thak ah. Gitlo tawh kidim hih leitungah, kamel in ni sangin tangzaw phial mah leng, tawntung nuntakna mun nuam ka luah ciang, gitlona buaina leitung ngai ngei nawn kei ning. Kipakin la sa ni, Halleluiah ci, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khuamial om lo, Jerusalem thak ah. A vek, i vekpi-in ah kipakin. Aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khuamial om lo, Jerusalem thak ah. Ka ngaihsutna a tawpna tua hi ei. Thu ka ngaihsutsut tiang a tawpna tua hi ei. Lungdam ei. Thiam luai papek. Maitha muanna hong neisak le thuzaksakna hong neisak nu Sawm Boih tung zong lungdam. Sumpi apna hong neisak nu Zam Cing le la a ngaih mahmah tawh hong phiophi zi. Hi lo. La a ngaih mahmah hong saksak papek tungah zong maw, Topa in a zah tampi thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu laitakin ah la innkuan la pawl dingin ah Nu Kim Kim te innkuan maw? Nu Kim Kim te innkuan tung panin ah innkuan la khat. Tua khit ciangin ah teti panna Nu Ning Lun maw? Teti panna hong neisak ding Nu Ning Lun. Tua khit ciangah group thum kipawl in ah group song maw? Tua teng a banin ah a sam hi pah ni. Halleluiah. Tuni-in ah hih ci banga kong din ngamna uh pen a masa in ah i biak Topa hangah hong ding ngam ka hi cih maw, a masa in hong gen nuam ing. Tua khit ciang, ka lawmte mun lak kal in ah maw, ka aw na ngaihsak kei un la maw. A lamal pen na kha bil uh tawh na ngaihsak le uh teh a zak dan khat hong lem zaw deuh ding hi ei maw. Ina, i innkuan sung ciat ah a hoih Topa ahih manin ah kei le ka innkuan cih la tawh Pasian min phatna hong nei nu. Topa minthanna. Hih dan innkuan la pawl hong vai, hun hong pia mate, siama tung le veng makaite tungah nakpitak lungdam mahmah ung cih gen nuam ing. Tua khit ciangin ah naupangte mate hong pat tatsak mate, hong music lam hi leh hong sinsak Pa Khai Lek tungah zong nakpitak lungdam mahmah ung cih gen nuam ing ei, lungdam ei le. Halleluiah. Topa hoih hi mate, Topa pen a tawntungin ei i hoih loh hang Topa pen ei tungah a tawntungah a hoih kinken, tua Topa neih kha i hih manin ah Topa min phat masa hang. Tua innkuante, Langsa innkuante zong thupi sang maw, en huai mahmah hi, naupangte zong it huai thei lua maw taw. Mailam ah Topa in innkuan in ah a thakin ah, kha tha ahi zong Topa in ah, a lamdang in ah maw taw naupangte a kipan hong zatsak hen cih, lungdamna thupha pai hang maw. In ah tuni in ah kong gen ding pen hiah veng thum kipawlna hi in ah hun hong kipiak ciangin ah kei zong lawp mahmah nial ngam lo maw taw. Ahi hang ka ngaihsut ciangah pen pulpit tungah pen kiding mengmeng lo, thu kigen mengmeng lo ahih ciang zong lau simsim maw. Tua ahih ciangin ah gen khelh pau khelh ka neih a leh hong theisiam un, Jesu min tawh hong maisak un cih tua hong thum nuam masa ing. I gen nop tampi sungah, lungdamna thu ahi zongin, Topa hong itna thu ahi zongin ah teci pan ding gen ding ci leng tampi tak om maw. Tuate sung panin ah ka phawk deuhdeuh in ah bang hiam cih leh, hiah Topa hoihna, Topa hong hehpihna maw, tua pen kicingsa lua e. Bangmah hoihna i pum, i hih zawhna, i sep zawhna bangmah om lo. Ahi hangin ah Topa itna pen bang hangah nisim naisim a Pasian in ah ei hong it a, bang hangin ah hih bangin ah hong kem a hiam ci ka ngaihsutsut ciang maw, khatvei ciang ka khitui luangluang e maw. Tua ciang la khong i sak ciang zong khitui luangluang hi mai, bang hang Topa itna i tel semsem ciangin ah maw taw, bangci ding hiam, i sungah Kha Siangtho in ah na khempeuh Topa i hoihnate hong teltosak semsem in ah tua in ah i lungdamna khituite hong luangsak maw. Tua in ah a masa in ah i Lai Siangtho khat hong sim ning in ah, hih Lai Siangtho pen zong, bangci ding hiam, i ka deih mahmah khat, bang hang hiam cih leh haksatna tampi, natna satna tampi zong kikan maw. Tuate kawmkal panin ah hih Lai Siangtho pen hiah hun lai peka, sawt peka ci mai ni e. Hih Lai Siangtho tawh ka thalakna hi in ah, ka gen, kong kammal gen dingte sung pan zong a kituak kei, Lai Siangtho simna tawh a kituak kei khak leh zong hong telsiam in ah hong na maisak un cih Jesu min tawh hong thum nuam ing. In ah Late nambat 103 in ah a thulu pen Pasian itna phatna ci maw taw. Pasian itna phatna in ah tang 2na panin ah hong sim ning. Tang 2na panin ah tang 3, tang 4na ciang maw. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka natna khempeuh hong mai, ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. In ah a banah 5na a zong, hih zong hoihsa mahmah ing maw. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi, ci Topa kammal a za ngai mimal khat ciat Topa in ah i nuntakna sungah a thakin ah amah hong telsak tawntung ta hen ci. Tua in ah ka thugen ding pen bang hiam cih leh hih, Topa i mawhna khempeuh hong maisak maw taw, i natna khempeuh hong damsak ci a ve. Hih, ka thubulphuhpi nop pen hih kammal maw hi in ah, teci pan ding, ka sau khak a, ka tom khak leh zong hong maisak un. In ah, tua bangci ding a, nih veina maw, ka teci hih tungah teci pan a ka dinna in ah, hong thum phapha nuam ing ci. Topa in ah ka tungah maw taw bang hiam cih leh, hiah bangci ding a, ama itna, ama hoihna pen hong muhsakna pen Gen ding tampi om. Hiah bangci ding a. A masa in ah i lungsim maw, i lungsim, i pum, hiah, i ngeina banga maw tawh, tun kei bangci leng, hiah, bangci ding hia. Pasian deih lo a gamtatna, mate zatnate, mate, hi ci gen leng i sada khainite ci bang ni maw, i tel theih, tel khin mate, ina, hite zong zang, cihtaka zang ka neu tunga kipat ka zat ahi ve maw, ina, i tua pen limsa lua hi mai, zong suai lua hi mai, khia thei vet lo. Na tuni ka thugen ding pen mate teci pang cih ciang kei, maw tawh kei tunga Pasian i a hoihna teci pang nuam hi. Hong sukha om le zong Topa deihna om hinte maw. Kikhel ni, kum thak zong hong tung ding hita, sawt lo ina maw. Ahi ciang ina a luite nusia ina a thak ina nungta ni cih tua zong gen nuam ing. Kei tungtawn ina maw tawh khat le nih, bangci ding hia, a hoih a om khak len le i lak theih ding zong maw, tua zong i bangci dia Topan hong deihsak inte ka ci, hong ci nuam ing. Tua ciang ina hih pen ka neu tunga ka zat hi ina suakta thei lo. Ahi hang, gol toto mite i kum zong tam toto, pai toto ina kum tampi pai ta, i tate zong, nungak tangval ta ci mai aw ina, tua teng tawh pai toto ina i lungsim ah pen suakta nuam lua, suakta nuam lua ina a tung nga pen ken Pasian thu pen i neu tunga i thei ahi cianga pen ken Pasian thu pen bangci ding hia, gupkhiatna a ngah mah kisasa e maw. Sileng zong vantung gam a ngah ding kisa lel. Hi dana ei i neu tunga i up i nu le i paten, ei bangci ding hia, i suaka kipan pen Khristian a zui to i cianga pen bel ahi ding mah sa lel. Ahi hanga hih hunte hong kan to ina hong pai toto ina hih a nunung lam ciang ina sawt nai lo mate. Hiah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Topa pen bangci dia lunggulh e maw, lunggulhna Pasian in hong guan. Tua ciang ina a masa ina ka gen nopna khat ah zong pen a masa i bangci a lunggulhna kisamsa ing maw, i suahtak nopna kisamsa ing maw. Lunggulh lopi, suakta nuam lopi ina, bangci ding hia, thu i ngetnget hang zong kisuakta tuan lo mate. Ina i pumpi siangtho lo, Pasian kha siangtho la en, bangci ding hia, deih mate sam nuam ahi zong ina ei i pumpi siangtho kei leh, i vanzatte siangtho kei leh Pasian koici dana i sungah hong teng thei ding, Pasian in koici dana hong makaih thei ding cih tua kha pilna khat ka sungah hong om kiau ina, tua pen tua tawh ka ngaihsut cianga, aw Topa, kei nang sungah nungta nuam a, nang kei sungah hong om dinga ken hong sam, ahi zong ina kei siangtho thei lo. Hih ka siangtho lohna hang ina maw tawh hih bang ina na deih lohna ka, bangci dia Pasian thu tawh a kilang, Pasian deih lohnate, ka zatnate hang ina nang koici ina ka sungah hong teng thei ding na hiam cih lungsim khat, kitelna khat hong guan ina Pasian ina. Tua teng tawh kei zong thu ngen ngen ina hih sada khaini pen ngawl zo lo maw. Ahi hanga la suakta nuam mahmah ina, Topa, kei tha tawh zo lo hing Topa, nang nong huh kei leh kei bangcia suakta ding ka hiam? Huhna kisam ing cia maw tawh ka khan sungah khuk dina thu ngen a, khitui naptui tawh thu ngen hi. Tua pen ni khat ni nih bek hi lo hi. Tua ciang ka nget ni zong om, ka nget loh ni zong om maw. Hih pen, bangci dia khat veivei ciang zong bang hi lo ci aw. Ahi hanga ka lunggulh pen bang suakta nuam, suakta nuam, Pasian tawh kiholim nuam, Pasian ka sungah hong teng leh hong makaih leh ut kaih cianga tua pen, Pasian kiang ki-ap ap, ki-ap ap in tua leh hun hong pai toto in, a kum banga hong pai toto. I lunggulh hang ina thakhat tua zong a kikhel thei zong hi tuan lo maw, kihi zo pah lo. Ahi hanga Pasian ina i thungetna, i lunggulhnate hong dawng in, hong za in, i lungsim tamzana hih i lungtang a mu i Topa Pasian ahi ve maw. A kinei i vet lo Pasian mai-ah, ama mai-ah khuk dina i lungsim khempeuh pia a, lunggulhna le deihna takpi tawh i nget ciang Topa na damdama maw tawh thakhat thua zong hong tung pah lo. Ahi hang lungke lo a i nget toto ciang Topa na na lamdangte hong sem to. Tua ina nung lama hong pai Pa Khai, Sia Khai le i siapa pen hun khat hong in vak hi ven maw. I kum 2022 kum pawl hong in vak ina, tua cianga ko ina zong hong vak kha. Tua hun sunga siapa a nih vua amau hong paina hih gupkhiatna thu hong gen. Gupkhiatna thu zong i zakzak hi mah, i telsa zong hi mah. Ahi hang tua ni a pen ko innkuan a ding a thaka maw tawh Topa Jesu pen ka inn sungah hong pai hi ngiat ahi ve tua ni pen maw, a tate hong sawl ina. Na tua ni a pen ka bil hong puak, aw Topan ka thungetnget pen tun a hun tung ta, a hun tung sa ta hi maw cina maw. Ka bil hong puak ina, aw kei hun khat lai-a Pasian um kisa mahmah. Tua hun laitakin kei bang lo khat hi leng kei pen hell khuk sungah tung ding hi a. Tun Topa in ah a hoihna thak, Topa itna thak, Topa in ah suahtakna taktak ka sungah hong guan hi lo maw ci-in ah ka bil hong puak, Topa tawh a thaka ki-ap maw taw, tua teng pan kipat siate in ah deihtaka thu hong hilh ciangin ah ka innkuan vua, ka nute teng vua tui kiphum in ah maw taw, tua hun pan kipat Topa in suahtakna hong pia hi. Topa minthang ta hen. Bang hang hiam hih teng gen ka hiam cih leh, kei banga maw taw a suakta nai lo. Hiah online pan hong en zong om kha ka le maw taw, i u i naute, a zakhate tampi tak om ding hi. Ko innkuan sungah zong om lai hi. Hihte a suahtak nadingin ah i pawlpi in zong thu ngen ni, i innkuan sungah thu ngen ni. Pasian in hong it mahmah hi, i nuntakna manpha mahmah hi. Bang hang ei nuntakna en, ei le ei ki-it kei leng i innkuanpihte koici-a it thei ding, koici-a makaih thei ding maw taw. Hih zong ka lungsim ah maw hong lut pah e maw. Hih Pasian in pianthakna, nuntak thakna hong koih ciangin ah ka ngaihsutnate hong sang toto. Aw, kei ni khat, hun khat lai-a ka tate a dinga zong maw taw, bangci ding hia, lungduai zo lo maw, tate khawng zong pattah dan zong siam lo ci mai ni. In ah i tate makaih dan zong siam lo, lungtom, hehbaih cih dan in ah. Ahi zongah hihte ka ngah khit zawh ciang, nuntakna thak ka ngah zawh ciangah Topa in ah maw taw damdama ka lungsimte zong hong laihsak. A hiang thakhat thu ah i pianthak bekin ah kilaih khin zo kei maw. Thakhat thu in ah kihoih khin zo kei. Damdama Topa in ah Kawlte pau le tadih a tih maw taw, tadih neh a tih neh tua hong nguan to. Tua nguan to na tungtawn a damdama ka lungsimte lungduai nang zong thu ngen toto maw, lungduai nang, tate a dingin ah lungduai nang guan o, tate zong i nuntakna sungah i it penpen i tate hi maw. Tua i ciangin ah hih i tate i it nang le i tate hoih nang i deih a le, aw, kei ka lungduai loh phamawh, kei ka hoih loh phamawh hi cih zong Topa in hong theisak ahi manin ah, tua hong theisak i biak Topa tungah lungdam ko ing. Lungdam ei, nupi hun ah hih ciangah hun nong piak uh, Topa hoihnate pulak kha ka hih manin ah, Topa in a za a ngai mimal khat ciat tungah a thakin ah innkuan sungah hi zong mimal khat tungah, Topa in a hoihna thuphate tawh hong tuam ciat ta hen. Lungdam, genkhiat amah le Topa le mimal kidim in hong maisak un cih lungdam. Group thum kingawm in a la siam mahmah uh ngei maw taw. Dena innkuan la hong saksa Nu Kimkimte innkuan zong pahtahhuai mahmah ei maw, mailamah mite etteh thei ding mahmah innkuante hong suak ngiat nading Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua ciang Nu Lun zong maw, ei Nu Lun bek hi lo a, ei i vek khempeuh ah zong nisim a i nuntakna sungah tetti pan ding tampi om maw, kei bang nungkal, nungsuankal bang nih vei bang suak khel dekdek maw, kei a ding lampi pen ne um mahmah i cianga, cih dan khawng in ah nih vei bang i suak khel nading khawng panin ah Topa hong kepnate zong tampi teci pang ding ci lang tampi om maw, maikal, maikha sungah zong nupi hun ah teci a pang zo den ding Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu in ah tua kipan Siapa, Sia Thawng Lam maw, a muak, khutbehna tawh muak ding in ah, aman a tawpna dongah hong makai suak ding hi ci. Topa hoihna pulak lai dia le. Jesu aw, hoih hong sa lua ing, thum vei ci ni ei maw. Khat, nih, thum. Jesu aw, hoih hong sa lua ing. Jesu aw, hoih hong sa lua ing. Jesu aw, hoih hong sa lua ing. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing, thum vei ci lai ni ei. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, ngai lua ing. A tawpna, Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. I vekin a tu kik ni le. Lungdam ei, lungdam mahmah ei. A masa in ah bang hun hoih hun pha hong pia i Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tutung ka ki-apna khat hong gen masa nuam ing ei. Khangno hun a bel, khangno hun om tak ciang a deihtak a thu kilim nget zaw deuh ve maw. Hun zang dingte, worship makai dingte, a mi mahmah hong kikhop nading thu kingen in. Nupi hun pen tua banga serious taka kingen lo het lo ci mai ni in maw. A tutung tak ciang hun zang mi hong pai peuhmah na maw ci ngaihsun e maw. Hi in ah tutung bel nupi hun bel thu kingen maw. Hun bang hiam hong kikhop nget nading hong kingen hi mai ei. Topa in ah thungetna hong dawng mi tampi hong puak maw, nakpi tak lungdam hang ei. Sanpiuh nek zawh tak cianga uba khawng a hawl nam maw ci khawng i lungpatau ve maw. Pawlkhat bang sunsiah bang tun nuam zen hi a le ci. Tua hi lo va maw, tuni nong tut tinten uh pen nakpi tak lungdam ung. Tua tak ciang nupi lam hong makaih maw, Siamah Cing Neu ahi zong, nupi makaite ahi zongin ah, tuni humsel hong makaih humsel thumte a kipan tuni hong kikhawm nupi khempeuh, papi khangno khempeuh tungah nakpi tak lungdam hong ko ing cih maw, tua a masa in hong gen nuam ing ei. Nupi makaite in ah bang hiam, ko nupite kisapna maw, kisapna muh bangbang hong gen in ci mawk in ah, kei hong muh bel mankhol ken cia ka cih hi in maw. Ahi zongin ah, kigen ding hi leng tampi tak om maw. Nupite, a masa in ah nupite hoihna hong gen masa nuam ing ei. Hoih zawzen a maw. Na hoih lohna uh bel thei tuan khang e. Ahi zong Lai Siangtho Pasian thu gen leng tua sung pan zong om thei maw. Hoih thupi kong sakna maw, nupite. Bang hiam, pilna lamah ci mai ni maw, sang ka hih khangnote level a no pilna na sin uh pen tam a, nupi honpi khat maw, tua pen lamdang hong sang, tua hong zahtak ing ei. Baih het lo ding maw, khangnote sin zahsen a, khangnote tawh kibang a no pilna sin zo cih pen nupite tua na pilna uh maw, tua thupi hong sa ing. Hong zahtak ing cih tua a masa in hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah, ei le ei i hi ta zongin ah, pawl dang khawng tawh i et tak ciangin ah i ZCC nupite pen kizep siam maw, kizep siam hong sa ing. Nidangin bel siam nai khang, a yang tun siam hong sa maw. In, na mel uh zong a hoih hi mai ei. Na mel uh zong hoih, kizep zong siam hong sa maw. Tua pen kei hun nong piak man a kong gen hi lo maw. Hih bang ka et tak ciang a, a midang tawh teh kak kei ni. ZCC papite tawh teh pah leng zong maw. En veu a, pasalte papite en veu a, hi dan hi pai ven, a vut bang a kizem to mang hi ven maw. No nupite pen tua dan na hi vet lo, no pen smart sitset e maw, tua kong pahtakna khat ci ni hong gen nuam ing ei. A thumna ah thugen maw, hih pulpit tung bel no kihta vet lo nei ve ua siang gen leng maw. Tua pen no thugen siam e, hih tengah gen in bang hi a ling keuhkeuh a thugen mel ding thei lo cih dan om khol lo. Pulpit tung kipiak nak le pen siate gen dan mah no gen thei pah lel maw. Tua pen ZCC nupite i thahatna maw, tua thupi kong sakna, tua teng thum, na hoihna uh hong gen masa hi ing in ah. Man, a man hia, khangnote a man hia leh? Man siset ci ei. Nai lang sung khawng hun hong pia un la, a kihohote ken question dong ding maw, a kihohote question dong ding. PowerPoint kuan len hong suaksak o le Muannu. Tuni pen maw, suaksak vingveng lai o. Mary le Martha a cihna, hong la o. Pai vingveng, pai vingveng. Hih pan maw. Dotna khat hong dong masa ning ei leh. Hih lai a kisuanna kuan thei? Koi teng a kisuang, kua teng thei hih lai a, koi teng a mu kha na mu hia leh? Koi teng ah? Zi 18na maw. Zi 18na hih lai kisuang ding in ah. Tuni pen, kong gen ding pen Martha le Mary innsung maw, tua tawh kisai hong gen ding in ah. Hih teng ah Mary bang, Martha pen bang kici a le? Serve like Martha maw. Mary pen believe like Mary maw. Tua bang hia, kong gen nopna khat ah, hih Mary le Martha pen Lai Siangtho sung na muh tak ciang a, Martha cih dan guak bek ki-at ngei khol lo na sa uh hia? Mary bek cih dan ki-at ngei khol, a unau ei ve amau. Unau hi in ah, nu kibang, pa kibang, innsung khat a om, biakna kibang, minam kibang maw, unau siset. Martha pen a u zaw, Mary pen a nau zaw maw. Hi in ah, amau gel Lai Siangtho sung lamdang mahmah ei ve. Mary a ki-at leh Martha, Martha ki-at leh Mary zong cih dan a ki-compare den maw. Mary in tua ci hi, Martha in tua ci hi. Ahih kei leh Martha in tua ci hi, Mary in tua ci hi, ci-a amau gel pen hih bang a kigen kak den maw. Tua ahih man a hih gel hong piang maw. Le bang hia, tua dan a kigen kak thu tampi tak om ahi ve. Gentehna in ah Messi le Ronaldo cih dan a, siam mahmah ven maw. Amau a nih a siam tuak. Messi a siamna kigen takteh Ronaldo e leh, ahih kei leh Ronaldo a kigen takteh Messi e leh cih dan a kigen kakak maw. Kei deih bang hi leh Ronaldo deih maw. Ahi hang a Nene bangin Messi deih, cih dan. I deih kibang lo maw. Tua dan a hih Mary le Martha zong kigen kak den maw. A nih a hoih tuak hi ei. Nambat khatna, a nih a mi hoih tuak maw. Thei hang maw. Amau i pianzia pen, Martha pen nasep hanciam maw, nasep hanciam in ah mi hoih maw. Nasia mahmah, nasep lamah hanciam mahmah. Mary leuleu pen kizem zilzial in amah pen Pasian maipha zong maw. Papite khat, question khat dong dia leh. Tua leh na zi ding uh Mary le Martha koi deih zaw ci. Mary dan le Martha dan koi bel deih zaw ci hong kitelsak lele. Khat pen nasep hanciam, mehlim nono hong pia maw. Khat pen kizem zilzial, Pasian maipha zon hat mahmah. Papi pawl lele i zi ding koi bel deih zaw? Mary, Pa Mang in Mary dan ci leh. Pa Suan, Pa Suan. Mary ci, Mary a ci teng khut lam. Mary, a khut lam teng na ciamteh vo, inn pan a amau na sem ding maw. Ok, Martha ci teng khut lam, Martha. Pa Mang. Khat, nih, a nih a mi hoih tuak maw. Ok, ok, hia tampi tak. Martha ci teng pen no hoih tak a om zilzial ding. Mary a deihten pen na zite uh pen kizemsak ding, Pasian maipha zongzongsak ding, no sem ding maw. Martha a deihten pen no pen om zilzial thei, na zite uh nasep hat le laih cia maw. Tua dan a kidong ci e maw, a kidot leh mi khat in bang ci hiam cih leh, Mary dan deih zaw maw, Martha dan deih zaw cih leh, mi khat in, an nek ma Martha, an nek khit teh Mary ci ci e maw. Tua dan a no zong na smart ding ne ve uh a. Tua dan a hih gel a nih a mi hoih unau hi in ah, a nih a mi hoih eng Pasian maipha a ngah dan kibang lo maw. Kibang lo in ah mi hoih tuak. Mi hoih mahmah tuak maw. Innkuan sung khat a om, upna kibang, biakna kibang, pastor kibang, a nek a dawn kibang, inn sung khat a teng khawm maw. Tua cih hong gen nuam ing ei leh. Lai Siangtho simna khat i nei dia leh, a zom a hong paisak ko leh. Hi tena, hi hong suaksak lai le khat vei lai. Tena he, hi. Na muh kha tuam hia? Khangnote na muh kha tuam hia? Hih pen, Nissan ah ka manager pa un ah a meeting room. A meeting room hi na, aman kal khat ah khat vei ta pen supervisor teng le setsia teng aman meeting pe den maw. Kal khat ah khat vei khat hong pai na, a meeting room hi ama, na muh kha tuam hia, hi leng ah na muh kha tuam hia? Ka muh kha tuam ahih ciang a ken hi hong khah kai ve leh. Om lo maw? Lai Siangtho bu na mu hia? Mu zo lo. Hua a kang pen Lai Siangtho bu ahi ve. Hua tengah bu, laibu pen maw. A meeting tak ciang a, aman a meeting tak ciang a gei Lai Siangtho bu koih ngiat Mangkangte hi, Jeremiah kici khat hi na, Mangkangte in. Hi a meeting, aman meeting thu gengen, a gei a Lai Siangtho bu koih ngiat, manager maw, Mangkangte. Hi na, Mangkangte in, a um lo a tam hang, a um vanglakte hi dan hi veve ci. Mah ken diksa lo kai cia, Lai Siangtho bu aih kei khak le cin. A gei a va pai na, a bu ngiat zong va lem kai ve ken maw, va lem. A hang pen ko hi sungah pipi, ka pipi uh hi sung pana thoh thei na, hiah lut thei ko cia maw. Va en ina, a hih tak ciang a, kei zong khangnote ka lah ding a, ma nung zai in. Hiah kong la hi na. Ei sungah manager kua teng om a le. Lai Siangtho bu i puai a. Kei zong pua lo ka hih ciang a hi hong to mahmah e maw. Tua hong lak nuam ing le a zom a paisak ko leh. Hih Lai Siangtho sim ni leh. Khat, nih, thum. He, a gen to hi leng, Jesu pen, Jesu le a nungzuite mihing 13 maw, khual hong zin hi ci ahi ve maw. Khual hong zin in ah, Mary, Martha te inn ah, hotel ci mai ni, tua tengah hong tung. Hong tung in ah, kua teng kiho hong in zel ni ngei. Tua teng hong tun tak ciang a, Martha in bang hih cia le, an buk a sem maw. Hong tun tak ciang Jesu le a nungzui teng inn sungah hong tu maw. Hong tun tak ciang a, Martha pen aman ah, hih tengah awmdap khawng tawh dan hi ve maw. Awmdap khawng tawh hi na sem a mahmah buai kei pah lian. Mihing pasal 13 i nek ding pen aman vitvet sa hi ve maw. Mehkang, bang hia, aksa maw, kelsa maw, voksa maw, kang a buai citak buai ding maw. Tua laitak a kang ziahziah. Manlah mahmah maw, zindo. Martha zi na deuh le tua dan hi ei. Kang buai cita buai meh awm zong siam ding ei ve. Tuate Jesu le a nungzui teng inn sungah tu hong tun tak ciang a, Mary in bang hih cia le. Kizem zilzial amah pen maw, a mel zong hoih le kilawm maw. Kizem zilzial in ah, a phone off in ah, a phone khak in ah, Jesu mai-ah bang cia le, tu in a thugen ngai hi cia maw. A thugen ngai hi ci. Tua laitak a Martha pen buai citak a buai ve. Mehkang ziahziah. Sa ne thei lo ta ding aktui kang. Allergy nei te a ding na bang hi anteh kang ci dan maw. Buai citak pizza khawng pa inn sung teng nam mang ven maw. Inn sung teng meh gim bang nam kei ding maw. Tua bang a hih tak ciang a, a sawtna teh Martha bang ci cia le. Heh ahi ve maw. Heh in a Jesu kiang bang cia le. Tua ka nau Mary pen hong huhsak in ci e maw. Hong huhsak in. Amah buai luai ciang a maw. A ziat, meh, an bawl a buai kei ciang a. Mary pen huh sawm vet lo ahih ciang a. Lawmnu buai mahmah ta le namsia ei. A ci lai ding hi maw. Buai vet lo amah tu zilzial in ah Jesu thugen ngai e maw. Tu zilzial Jesu thugen, Jesu thugen gen hi ding ahi ve, bang teng gen hiam thei khang maw. Mary in ah khia maw. A naunu, Topa aw, tua ka nau hong huhsak in maw, hong paikhiasak in, ci ahi ve maw. Kei hong huhsak in, ci amah buai luai ciang. Jesu in bang cia le? Jesu in bang cia le? Martha, Martha aw, nang na lunghimawh a, na gim hi ci e maw. Nang pen na sep nop tam lua, tua mah nang na lungsim gim lua ci. Martha aw ci ziau lo maw. Martha, Martha aw ci maw. Topa Jesu in hih dan kammal nih a zat tak ciang a serious mahmah ta maw. Jerusalem khuapi aw, Jerusalem, Jerusalem khuapi aw, bang hia, hong gumkhia ding nang tua gumpa hong pai nang na thei kei hi. Hitler in a thah mang ding Jew te tan 6 bang a thah ding pen Jesu in mukhol ahih ciang maw, a up loh hang a kiciamna hang a, Jerusalem khuapi aw, Jerusalem, Jerusalem aw, maw. Saul in ah, Saul, Paul uh ahi pen maw, thu-um mite that ding a nasia tak a na a sep tak ciang Jesu in bang ci leh, Paul, Paul, bang hangin kei hong simmawh na hiam ci maw. Nih vei a cih tak ciang a pen Jesu in serious mahmah hi ta maw. Bang om lai leh tampi tak om lai. Mosi, Mosi aw, na khedap suah in ci ahi zong maw. Tampi tak om in teh maw. Tua dan a a cih tak ciang a bang hiam, lunghimawhna tawh hi ta maw. Tua bang hiam cih leh Martha pen buai lua ta. Buai lua ta ahih ciang a Jesu in ah tua na nasep pen nang gim mahmah, ahi hang a tua pen thupi lo hi a ci ahi ve. Siang gen lang maw. Nang buai kei, nek le dawn tawh nang buai kei. Ahi zong a tua thupi lo, a kisam khat bek om, tua khempeuh a thupi hi kei ci ahi ve maw. Ahi mah e maw. Ngasa man lo te a ding Jesu in bang hiam leh, ngasa emsa pia thei e maw, a kisap leh. An nek ding nei lo Elijah pen a kisap leh bang ci leh, va-ak pen delivery puaksak ziau thei ve maw. Kho suang pen, khomun a suaksak pa ding a pen, nek le dawn pen thupi masa vet lo maw. Jesu pen amah a thugen hun om hi in ah, tua hun ah a buai lohpi ding pen maw, Martha na buai kha hi mun ah maw. A an huan pen a thupi hi lo. A thupi lo hi lo maw. A thupi lo, thupi lua. Ahi zong a aman in ah thungaih hun ding, Jesu khephung a om hun ding a aman na buai kha. A tuamtuam ci le sa ding a na buai kha maw. Tua pen Jesu lunghimawh. Martha, Martha aw a cih pen tua hi pai ve maw. Khat veivei tak ciang i nuntakna sungah ei a deuh in ah nupi lamte hi zong, khangnote hi zong, i buai lohpi ding i buai tam mahmah maw. A hun lopi ding a i buai hun tam lua e maw. I thungaih hun ding, Jesu in pen amah hong ngai ve siang gen leng. Mary te unau pen it mahmah ahih ciang va pai in ah amah tawh kiholim nuam e. Ahi hang a Martha pen tua bang na hi vet lo. Aman tuate sang a an nek a dawn ding maw. Tua zong thupi mah e, ahi zong a thungai lo liang a maw, Pasian maipha zong lo liang a, tua bang a na a sep pen Jesu in hoihsa tuan lo maw. A kisap leh pen khomun pum nga le ngasa tawn nih zong aman nek le dawn a suaksak thei ziau e maw. Ama ding hamsa lo. Tua ahih ciang a Martha, Martha aw, nang na lunghimawh tam lua, na lunggim lua ci e maw. Hih na nau Mary ci e ve. Hih na nau in Mary a dan ding hih na sep dan hi a ci e ve maw. Aman na hoih khat teel khin, a kisam khat bek om ci ziau e maw. A kisam khat bek om, bang, tua a kisam pen bang hiam cih leh, hih Mary a dan, kei tawh holim zaw ni ci e maw. Kei tawh ka gei ah hong pai o, ka khephung ah hong pai o, kei tawh holim zaw ni. Tua hi ve aw a kisam a ci e maw. Khat veivei tak ciang a i lunghimawh tam lua, i tate a ding lunghimawh maw. Ahi zong a i nek i dawn ding lunghimawh, i tate pilna ding lunghimawh, i Kawlgam a ding lunghimawh, i innkuanpihte a ding i lunghimawh tam lua thei maw. Tuate zong a hoih a sia khin hi lo e maw. Ahi zong a Pasian maipha zong lo liang a i lunghimawh tak ciang a, ZCC nupite, ZCC nupite aw, ZCC khangnote, ZCC khangnote aw, a kisam khat bek om hi ve aw ci maw. Ka gei ah hong pai in ah ka thugen ngai, kei tawh holim leng tua khempeuh a man hi maw, a ci ahi ve. Ko a taktak a siate nek ding hi lo ahi ve. Siate nek ding ci hi lo. Meigong tagahte nek ding hi vet lo. Van le lei a bawl Jesu i nek ding ahi ve, Martha i bawl pen maw. Tua hi in a tua nung Jesu in bang ci, Martha, Martha, lunghimawh lo, a kisam khat bekbek om, tua pen hih Mary a dan, Mary in teel khin. Tua ahih ciang ama kiang pan na hoih kilaksak lo ding hi ci maw. Tua ahih ciangah i nuntakna sungah i lunghimawh tam thei, i vei khong tam thei, kisai lopi-ah i vei luat zong tam thei maw. I deih luat zong tam thei. Tuate zong a hoih lo hi lo maw, hoih mah. Ahi zong Pasian maipha zong lo lianga, Jesu tawh kikhawl lo lianga tua khempeuh i vei pen hoih lo leuleu maw. A hun le a mun i theih ding pen tua thupi hi cih tawh hong hanthawn nuam ing. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi mah, i nik le puan a ding lunghimawh hi lua, hoih, i tate pilna ding lunghimawh hi lua. Ahi zongin ah Pasian tawh kikhawl lo lianga maw, Pasian tawh kikhawl lo tuate i lunghimawh pen val thei maw. Mosi pen pilna sangpi ahi ve, pilna sang lua, Egypt pilna tawh hun laitak a sang penpen sin kha maw aman. Ahi hangah tua pilna aman a sang khempeuh a man tak ciangah Pasian in tua pilna pen kum 40 sung lei denna ahi ve maw. Zang thei vet lo. Bang hun teh kizang thei kik hiam cih leh Pasian tawh hong kiho tak teh kizang thei kik pan maw. Tua hi ciang a ngaihsunsun leng pilna sangpi nei in ah zat theih lo in hong om leh le hi maw. Tua hi ciang a Pasian tawh nambat khatna pen Mary i teel pen man mahmah maw. Nung lamah i gen bangin ah nute in ah ni khat in ah nai lang maw, minute 30 pen Pasian tawh holimna i cih pen thupi mahmah. A langkhat ah pilna le i hanciamna pen veilam ahih leh i thungetna Pasian tawh i hun lakna pen i taklam hi ding maw. Tua gel pen a kituai ding pen thupi mahmah hi cih kitelsak nuam. Tampi takin hih khin ding nei ve maw. Ni khat a nai lang ta, na closet sung maw, na inn sung maw, khukdin a thu ngen, Pasian tawh holim, thu vive ngen ding hi tuan lo maw. In Pasian tawh holim ding in ah, na Lai Siangtho bu bang khup khiukheu zen ding in, leilak a phah ding in. Na Lai Siangtho bu bang khup khiukheu zen ding in, leilak a phah ding in. Na lungsim sungah pen Jesu, Mary dan a maw, Jesu khepek dan a tuat ding in maw. Hih bang a thu ngen a maw. Tua bang a aman amah tawh hun na lak ding pen thupi mahmah ci maw. Tua hong gen nuam ing e. Khat veivei tak ciang a Pasian tawh i hun i lak zawh loh tak ciang a, i buai loh ding teng kibuai in maw, kigim mahmah ahi ve. Bangmah lah a phatten lo lo maw. In ah khamangthangte a ding i gim bel hoih, i lunggim sin gim bel hoih mahmah maw. Hi in ah na khempeuh hih leitung na dangte thupi lo lo, thupi lua tuate sep loh ding lo. Martha i an huan pen mun dangah Jesu in bangmah cih vet lo ahi ve, mun dangah paupih vet lo. Ahi zong a, a hun lo lawm, a tua bek lian tawh a buai pen maw, tua pen hoih lo hi cih kigen nuam. Tua ciang ZCC nupite pen smart mahmah ding cih tua a kihanthawn nuam hi hang ei. Hi in ah, gentehna khat hong gen ning ei, example khat. ZCC innkuan khat example khat hong pia ning ei maw. A min gen loh ci mai ni in ah. Khangnote tawh lawmbawm dong kei ve ua. Hong gen leng khangnote tawh lawmbawm dong, khangnote cihte hih tangval no i tate teng mai ven maw. Pai in ah, inn khat ah pai ci ni. Inn khat ah ka pai uh leh khangnote pen pawlkhat khat ah ko naupang vive ko ciang a zong hoih tak a zong om thei le khol lo e maw hi in. Pawlkhat in pen hoih tak a hong welcome ci mai ni. Pawlkhat in pen pongman dan a hong welcome in. Ei thu ngen ni cih tak ciang a, a nasep nusia in hong pen thu ngen cih dan in. A ko teng mah zong phone khoih tawh bang tawh om e maw hi in ah. Thupi ka sak tua innkuan khat pen thupi ka sak. Pai in ah, khangnote tawh va pai va tu. Va tu in ah, amau a nupa na om in ah, a tate tawh na om maw. Na om in ah hoih tak ah hong tutpih in. A zi in bang ci hiam cih leh, a zi in bang ci hiam, na tu phot vo, ci zen ei. Na tu phot vo un la, moh hong kang ning ei, ci ei maw. Moh hong kang ning in na tu vo ci. Ahi nun moh hong kang ta dihdih leh puan teng zong nam gawp lo de maw ci. I puan teng zong nam gawp lo de maw, zong sawt ko khawl kei nu ci, ut lo nial kei. Sawt lo ding, hong kang ning ei ci. Aman a moh va nuai, a moh va nuai in. Hong kang ning ka sak leh, a moh tawh buk hiam a inn pua khat ah va kang ziau e maw, ko a kituak zah lian hong kang in ah. Hong man ziau. Hong man ziau, inn sung teng bangmah nam vet lo. Nam vet lo, siang siset. Khuaimei zong det kul lo, vekkhim zong taih kul lo a, sathau gim nam lo a, hong pia. Ne, niangtui kua teng coffee deih ci. Coffee bawl. Coffee bawl maw. Coffee bawl in ah, a tuisa bang bel machine sung pan a dawh ziau lo in, sasak tangtang maw, niang bel maw, tua pen na sia lua maw. Hong pia in ah, tua tak ciang a, a lo kuan puan, inn om puan teng tawh zong om lo maw, hoih tak mah hi, inn lak vakna teng mah tawh om siset lel maw. Om siset in ah, hong tutpih siset, a nupa hong tutpih in. Amau in ah hoih tak a hong do ahih ciang a, ko mun dang a ko om dan uh a kiom thei nawn lo e. Hoih tak a hong pau ciang, khaino zong pai, khaino mia. Khaino bang bel a taktak dan a om ahi ve. A pa bang tawh thu kikum kei. In ah, amau inntekte'n bang hi a, hihte naupang hi e ci ziau lo in ah. Hoih tak a hong do tak ciang a, ko naupang vive ka hih hang a, kipawh thei nawn lo maw. Ei zong hoih tak a taktak dan mah om kul ta e. Thu zong nget taktak kul ta maw. Hi in ah, naupangte zong phe vulvul na thei nawn lo in. Bang hi a, amau in ko cini dan a hong do lo in, amau i cini dan a hong do zaw i cia maw. Tua ka tuak khat ka ciapteh maw, tua smart sa lua maw, tua etteh tak sa lua in ah, tua hong hawm sawn hi ngei. Bang hiam cih leh inntekte in ah ko a lenglate hong khel ahi ve. Ko inntekte va khel hi lo. Ko leng ko bel a la, a phone a kiho tawh thei di bel ci naupangte a, subu hong tawh bang tawh kina hi. Tua dan a kituam ciok om ngam lo maw. Amau inntekte na ko hoih taka ong khel, ka omdan uh kilaih maw. Ka circumstance uh bel kilaih. Hoih taka hi dan mahmah, a picing dan mahmah om gemgam geuh maw. Tua pen inntekte i thupitna maw. Zindo, nupite i thupitna ci deuh ni maw. Tua dan ki-om hi ei, ZCC pop. A dang tampi tak zong, a smart zaw zong tampi tak om ding maw. Tua dan ki-om thupi sang maw. Hi na, bang hia, nupi Mary bang maw, Mary bang hi dan hi pai ve. Hoih taka om sisia cin Jesu hoih taka a do pen nasia lua maw. Lawmten gilkial phawk lo ven. An sanga Mary i zindona thupi sa zaw hi ven. Ahi na leh. Tua dan thupi mahmah. Ina zin khat bang khat i tak cia Mary pen etteh tak dan maw. A zin zina, ya, i nom puan teng tawh ci nei, a tung lam hoih, a nuai lam hoih lo ci mai. Ai kei leh, a omdal khawng tawh hin, amau na na semsem din, thunget ding teng pai ziau le zong a kingah e maw, tua pen good ci ding hi na. Ahi hanga tua dan ahi lote pen smart ci ding hi. Mary pen good. Martha pen good. Mary pen smart. Tua dan maw. Tua hi cianga nupite a smart mahmah dina Topa thupha hong pia hen la, a kammal tungtawnin Topa na tha hong dim kik ta hen. Halleluiah. Senpi lai maw. A zom a pai ni le. Ai, hi bel tam pian ve. Sim dah ne hi, na nei ciat ziau la sim dah ne maw, tam pian ina. Johan a lian 11 a neu 20 pan ina 35 maw. Tua gel kikal ah bang thu piang hiam cih leh, Mary te ina maw. Mary te innkuan sungah sihna i theihtheihsa maw. Lazarus a upa, Lazarus u pen, tua takte Martha, a thumna Mary. Lazarus si ci mai ne maw. Si ina, amau ina Jesu ko, ai na. Jesu va ko ina, Jesu hong pai ci ni. Jesu hong pai tak cia hi zong hoih tak na ngai va, hi zong lamdang pi khat e maw. Jesu hong pai ina, a inn tung pah lo hi ve, sese ah. Martha te inn pen pai ina hi ba a tung ai ve maw. A yang tua ni pen, tua Jesu pen a inn tung pah lo. Hi bang hi leh, khuanawl pamhual gintan khawng ai dia. Tua tengah amah khawl phot maw. Tua tengah khawl. Khawl ina a nungzuite tawh khawl ina. Tua a zak tak ciang kuan za hiam cih leh, Martha mah in na za zel ai ve man maw. Amah phone khoihkhoih ai cianga man na thu thei bai e maw. Aman a zak tak cianga Jesu hong pai hi ci a zak tak cianga hi Martha ina kuamah zong don, kuamah zong hopih man nawn lo. Lum lianga tai ve hi Martha pen Jesu kiangah tai pah vingveng. A lawmten i ma i unu koi a pai cih zong a thei man hi nawn lo. Vit manlang lua khuak tai lua hi lian maw. Va pai ina Jesu kiangah va hong va ciam leh cih leh ka u si maw nang om le cin. Si lo mah ding hi ven ci teng va ko. Jesu in, na up le thokik ding hi bang hiam amau teng kici ci maw. Ni tawp ni te thokik ding Pasian thu teng na kihilh dikdek e amau gel maw. Tua tak cianga Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Mary va sam o ci sese ve maw. Zui vet lo, pai vet lo, a nungzui teng mah tawh i ba khawl lai. Martha ciahsak in, Jesu in ah Mary samsak sese ve a nau pen maw. Tuate Martha zong hong pai in ah Mary hong sam. Mary kia bang ci hiam cih leh, Topa hong pai hi, Topa hong pai in ah, hua, nang hong samsak hi ci sese maw. Nang hong samsak hi ci. Tua takte Mary zong, amah zong ah pai ding a hong kithawi. Hong kithawi tak ciang a, hih Mary pen a lamdang mahmah na khat maw. Hong dinkhiat takte ci, a inn a sigal khempeuh in Mary zui hi ci ahi ve. Lamdang maw? Tua zong a lamdang mahmah. Martha tai laitak a kuaman zui lo, amah guak tai valval. Mary Jesu kiang pai takte, a inn a sigal a lengla khempeuh in Mary zui luailuai. Tua pen hih etteh tang mahmah maw. Bang hiam cih leh, Martha pen a khuak manlang lua hi ciang, kuamah tawh thu kikum lo, amah tang len. Mary tak ciang tua bang hi lo. Thu khat piang hi leh, kidong, kikum, a group a sem, tang sep lo maw. Pai. A phual hong tunte Jesu hong kiang pai takte Mary pen koi ci dan a hong om hiam cih leh, Jesu khe phungah bok pah lian hi ci a maw. Jesu khe phungah pai pah lian, bok pah lian. A hih dan kibang lo. Martha hun tak ciang khe phungah bok vet lo maw. Mary tak ciang khe phungah bok pah lian. A thu hong kigengen in ah, Jesu in ah bang thu hong piang hiam cih leh, Jesu kap hi ci ahi ve hih munah. Martha a pai laitak a a upa si Ko lua e, Lazarus si ci ko e. Jesu khitui luang vet lo. Bangmah kah om lo. Mary le bang hia, a na khat teng a pai luailuai tak cianga Jesu pen a lungtang la zaw maw. Kap hi ci ai ve. Kahpih. Pasian thu zong genpih lo. Kahpih Jesu in. Tua tak cianga Jesu pen a nungzui teng tawh Lazarus phong dia kikhin maw. Zui. Martha a pai lai-in a zui hia leh zui lo. Kap hia leh kap lo. Mary tak cianga kap sese. Mary tak cianga zui in a lamdang bawl sese. Jesu lungtang la zaw tham maw. Tua le Martha i hoihna bang sep le bawl. Mary hoihna bang Pasian maipha zon maw. Koi belin Jesu lungtang la zaw le? Mary in lungtang la zaw maw. Kahpih hi pah le lai ve. Tua hi ciang sepna pen a thupi lo hi lo maw. Thupi lo hi lo, thupi lo a. Ahi zongin Pasian maipha zong lo lianga i buai pen Pasian in hoihsa lo, hoihsa lo lo maw. Tua pen i theih ding thupi maw. Pasian kikhin maw, Jesu kikhinsak zo nuntakna i cih pen a khephungah amah tawh hun lakna na nei zaw maw. Sente paunak ah bang ci hiam cih leh, na tun baih nop leh nang guak tai vengveng in ci e maw. Ahi zongin na lawhcin nop leh mi tawh pai in ci e maw. Na group tawh, teamwork tawh pai in ci e maw. Tua thupi mahmah. Tuni in ah nupi makaite hi ta leh, hih tengah nupite a kuamah peuh tel khangnote hi ta leng maw. Na hoih sem ding i hi zongah ei guak i kitang pei pen hoih lo maw. Tua pen picin vai lo. Nasep hoih penpen ahi zongah i team a i kithutuah pen vanglian zaw maw. Jesu lungtang la zaw. Na hoih khat hih banga gel ziau in ah, na hoih khat sawm in ah, bangzah a hoih zongah i team in hong thukimpih kei leh khiatna om tuan lo e maw. Kei bang khangnote lakah na bang a thak khat gel ding hi leng, sial taka agenda pen tuanto ngei lo e maw. Tun mai kum bang ka lungsim ah bang hiam cih leh, Sia Nang Note i ministry pen huh tak sa lua e, tua bel ka lungsim ah om lua maw. Tua hi cianga agenda te nai lo, khangno makaite khai lek bang kuppipi phote, agenda cin amah bang thukimpih kei leh ten vet lo ding maw, ci dana. Hi na, kikupkhop cin hi a team a hih pen kilawhcing zaw maw. Pasian i lungtang zong la zaw cih pen, tua pen thailak ding tua hong gen nuam ing ei. Tua hi cianga nupite, Pasian i lungtang ngahna pen sepna zong thupi mah a, ahi zongin ah Pasian tawh hun lak pen thupi zaw lai hi. Sepna pen good. Pasian tawh hun lakna pen smart. Tua pen i theih gige ding tua hong gen nuam ing ei. Pasian tawh kei bang hun la zo lo, kei zong a kisin tawptawm e maw, Pasian tawh hun la zo lo. Ina, hun i lak zawh sunsun tak cianga bel kilamdang mahmah maw. In, teci khat hong pangpak leng, nidanga pen chairman ding hi leng pen thu tawh zahpia ngen, cihdan ngen khol lo e ken maw. Lau lo pong cihdan a ngaihsun hian maw. Ni khat pen chairman ding hi na, bang e ka hun zat ding mah a, ka hun zat zah dan mah a, Nipi ni zingsa Pasian tawh hun la ci ni, hun la in. A tua pen, tua sunga, hih bang i ot ding khawng hong suak pah e maw, cih dan khawng. A tuamtuam tuate la khum cih dan. Tua tak cianga, khangnote mailamah i sep ding dan khawng idea a thakthak khawng hong suak in lai a khum cih dan a om e maw, Pasian tawh hun lakna vive pana hi. Chairman sem hi na, tua ni pen kei chairman sem hi na, i pawlpi mite khat in ka chairman sem pen tha ngah lo lap kipong piai zen ahi. Tua pen ka pian zawh ka khat vei ngahna maw. Hin, aw, Pasian tawh hun lak pen Pasian deih mahmah hi cih pen. A hang pen Jesu in tua i thunget hanga thupha sang, i thunget hanga lawhcing, i thunget hanga Pasian in maipha ngah ci hi lo. Aman hong ngai ahih ciang amah tawh i kikholh deuh ut hi ziau lel maw. Amah tawh i kikholh, aman hong it ngiat ahih cianga, amah tawh i kikholh theih tak cianga thusim tampi hong piangkhia na na hi zaw maw. Tua ahih cianga nupite, i tate lawhcin nading, ahih kei leh i pawlpi sungah Pasian in na lianpi hong sep nading pen, ei nupite na mat khatna, a tawm pen ni khat cin maw, ni khat cinah nasemte bang zong bel kigen thei kei na, ei inn ngak zaw deuhte nah pen nai lang peuhmah hun lak ding pen tua pen na mat khatna maw. A dangdangte thupi mah, tuate pen koih phot maw, koih phot, a thupi lo hi lo. Ahi hang a thupi penpen pen i nusiat khak ding thupi, lauhuai mahmah zaw maw. A thupi lo teng tawh buai in a thupi penpen kinusia thei gige maw. Facebook khawng zong thupi lua, a thupi lo hi lo, thupi lua i zat ding mah hi maw. Facebook tungtawn ah pawlkhat in, Pawlkhat cin sum khawng ngah e maw, fundraise khawng hih thei tua pen hoih lua e maw. Pawlkhat cin Pasian thungaihna zang, a tuamtuam a kizang tua hoih lua, ken bang tha pia tua dan hoih sa maw. Ahi hang pawlkhat cin pen a hoih lo teng kaikhawm in, thusia teng kaikhawm, nainganzi teng bang teng gal bang teng kaikhawm in, i pumpi pen ninbung suaksak e maw, Facebook tungtawn a ninbung a khumkhum tawh kibangin. Ahi hang a thupi penpen Pasian tawh hun lak pen kinusia kha thei cih maw. A tawpna pen ci ni ei, a tawpna pen hong paisak ko leh. Hih sim ni maw, sim ni ei, Johan 12, 2 pan 3, khat, nih, thum. Lungdam ei leh, a tawpna dingin ah Mary le Martha te inn sungah Jesu hong pai kik hi ci ei ve maw. Jesu hong pai kik in ah bang hong hiam cih leh Mary in pen an mah na huan maw, amah pen an na huan huan in ah, tua hun ah Topa Jesu in bel bangmah paupih kei e maw. Lazarus ahih leh bel amah mi tawh na tukhawm maw, Jesu te tawh an nekhawm. Tua laitak a Mary in bang hih ci ci ciat a le, sathau maw, sathau pen nard. Tu laitak a pasal khat in kum khat a income tawh kikim ding ci ei ve, a man pen. Kei income, kei income ci leng kei bel tam nai lo maw. Middle class hi zo kei ngei, lower class hi lai ngei. 70,000. Kei income hi le 70,000. 70,000 man ding ci mai ni. 70,000 man ding pen Mary in pen Jesu sukkham in ah Jesu pia ei ve. Martha in pen a hih ngei bang pongman idea thak om vet lo. An huan ngei bang mah aman na hih hih. A sep ngei bang mah na sem, tua zong hoih maw. Good. Ahi hang a Mary in a thak khat na mu man ta. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hih maw, hih Mary in pen ka kivui nading, bang hiam, sathau namtui hong pia hi lo hiam ci pah e maw. A tomin ci leng Martha hih pen ci le sa a ding, Mary a pen kha thu a ding maw. Nidang a bang a na hih nawn lo, a sam tawh Jesu khe na nulsak, a thak khat na pai pah mah lam e maw, hih Mary pen a na siat dan. Tua hi leh sep cih tak a sem pen in piakhia zo zaw hia le, Pasian khe phung a om pen tam piakhia zo zaw hia le? Tel vo le, sep cih tak a sem pen in bangzah pia zo, Jesu khe phung a om pen in bangzah pia zo. Hih tua tuat leu cin maw. Jesu tung a piakhia a tam pen a kigen hi leh hih Mary hi ding, Nicodemus hi ding, Joseph maw, tua a sivuipa maw, Joseph tua teng thum bang hi ding maw. Nasia mahmah hi ve. A om zilzial, kizem zilzial pen i piak pen nasia zaw. Sep cih tak a sem pen i piak sang a, Pasian maipha khe phung a Pasian tawh hun na lala pen in pia zo zaw e maw. A lamdan dan maw. Tua leh Mary te innsung, Martha te innsung pen meh gim tawh kizel maw, sathau namtui tawh kizel cia le? Tua hi ziau le lai ve. Koi bel in luan mu zo zaw, koi bel in na sem zo zaw hi ziau maw. Pasian tawh hun a lala nu i nasep pen innsung teng kizel hi ci le lai ve. Khat i meh kankan pen kigen lim beng lim mahmah ding ahi ve maw. Gilvah phitphet dingin a paina dingte pai ding maw. Ahi hang a Mary i hih pen innsung teng zel hi ci mawk e maw. Lai Siangtho tawh ba ciamteh e. Tua hi ciang a tua na tam a sem zo zaw na hi maw. Nupite tuni in ah nute, ken bangmah huh zo lo, ken bangmah piakhia zo lo, ka sep zawh bangmah om kei ci vet kei vo maw. Na thungetna uh pen tua in a gim namtui zaw maw. Pasian khe phung a na omna pen a gim namtui zaw, tua na tam sem zo zaw. Siang gel leng maw. Sum tawh kigenteh thei lo maw tua pen. Tua in na lianpi sem zo zaw. I pilna, i siamna, i hanciamnate sangin ah Jesu khe phung a na omna pen maw, na khitui luanna pen in mui bun zaw maw, tua pen i mangngilh het loh ding. Tua hi ciang a nute, Tuni a kipan a zang nai lote ka cih ahi maw, a zangsa bel tampi tak om ning, a level sangpi zong tampi tak om ning ah. Ni khat ah a thupi penpen, a dangte nang na lunggimna tam, na sihnop tam, tua sangin a thupi khat bek om hi vaw ci, tua khat bek pen mangngilh lo ding ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen bang hiam cih leh Mary nasep maw, Jesu khe phungah paupau ding, thu ngenngen ding zong hi tua lo hi maw. Daitak ka om lel ding e. Amah hun na piak pen thupi ziau maw. Nang pau se lo dingin amah, Topa, kei pau nawn kei ning, ai kei, kei pau zo kei ning, om lel ding, khuk ding, bang hia, om lel ding. Tua pen na lungsim a la khawng suak ding ve, a tuamtuam khawng suak ding, tuate sa lecin. Tua pen Pasian i hong hopihna zong na na hi pah lel e maw. Tua hi ciangin nute, thu dangdang sangin ah, Pasian khe phungah, Jesu khe phungah hun na lak, amah tawh hun na lak pen namtui zaw, kizel zo zaw le na lian sem zo zaw hi cih maw, tua tawh hong hanthawn nuam hi ngei. Topa in ah a zang siam ding le a tel siam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lai sa nuam lai dia, hun bel om nawn kei ven maw. Sa lai ni mate, la khat sa lai ni, na worship team te hong ka un la, lai sak zawh tak ciangin ah, Siamah Cing Neu in maw, thupha piakna tawh i hunte a mansak hi ni na. Topa na khe phungah cih pen maw, tua pen sa hiathiat in kituak peuhmah in maw. Tua tawh i veka ki-ap ding, la sak zawh takte i veka ki-ap ding in ah, tua mante Siamah Cing Neu in ah, thupha piakna tawh i hunte a mansak ding in ah. Topa na khe phungah ka hih bang kong ka zak uh na thu manphate hangin lungdam ung. Tuni-in ah Mary nuntakna bangin nangmah khephungah Topa zuan a, nangmah tawh kilawmta khawmin, nangmah kammalte a lungngai dingin tuni-in ah ZCC nupite thupha hong hisak ta in. Topa, leitung na dangdangte sangin nangmah tawh Topa Pasian aw, nuam a sa zaw nuntakna ka teelzawkna hong hisak ta in. Topa, tuni-in a beisa hunte ah bangci bangin nungta i mah, tuni a kipanin na tate nuntakna a thakin ah Topa hong lawng ngiat ta in. Topa, nangmah sungah nuamsa bek tham loin, Topa, nangmah tawh kilawmta khawm bek tham loin, Topa Pasian aw, ka it uh, Topa, ka it dingte uh a it zo ding le mite a dingin thupha ka hi ngiat nading uh nangmah hehpihnate kong ngen uh hi. Tuni-in ah Topa, na kammal hong pulakkhia na tapa Sia Thawng Lam nuntakna mailam hunah nangmah in sathau hong nilh toto a, a nel semsem ding le nangmah a dingin ah Topa Pasian aw, a muibun dingin nangman hong zang semsem ngiat ta in, hong tatthiam semsem ngiat ta in. Tuni a kikhawm na tate khempeuh nuntakna le hih kammal a za ngaite a dingin nangmah sungah kilamthakna a pianna hi ngiat ta hen ci-in ah kong ki-ap uh hi. Topa, tuni hun khempeuh a kipatna laizang tawp dong nong gualzawhpih manin zong na min hong phat ung. Topa, tuni zong inn lam ka zuatnate uh ah lamkal ah haksatna buainate a kipanin Topa, bangmah om loin a cidamin ah inn lum lo lum hong puak kik ngiat ta in. Kal khat sung tawntung nasem dingte, sangkah dingte, vaksuk vaktonate ah nangmah ompihna tawh Topa gualzawhna hong piaksak inla, Topa, nangmah biakpiakna mai nipi ciang kong lui tak ciangin ka lungsim uh, ka kha, ka pumpi uh tai ngiat a, nangmah sungah a zung kha dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Lungdamnate ko in Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen.